jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be pasembuli luar saito gua jono tuho unang be pasembuli luar saito gua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hupili dalan mi togi honau Tuhan patudu hon dalam itu unang be pasembuli luau saito guau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patudu honma dalam
patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupajono tulambung mi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupilit dalan mi alani Togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok Tuhan alani patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok Tuhan unang be pasombuli sai togua
Adonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Adonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalan mi alani
gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ritual unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ritual unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang lisan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalam mi alani togi honau Tuhan patudu hon dalam ritual unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ritual unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau
patuduhon man dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho unang pasombuli luar sai togua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho unang pasombuli luar sai togua jonok
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi arani togi honau
patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuhon nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma
Honau Tuhan patuduhon ma dalami Tuhan unang be pasombuli luar sai togua jonok Tuhan unang be pasombuli luar sai togua jonok Tuhan. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai maluar jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luar sai togua jonok Tuhan nang disa gok hinauli dohot
Tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mehita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami roh tujolom. Huilala hami rikotdo asini roham di saluhut hami halak perdosa. Alanido bahen na hupaserep pami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot tami. Tung na jot-jot do hami manibil sianak ka dalammu na badiai, songo biru-biru na lilu. Sayunak pabali hami siat jolom, ala ni dosa nami ay dang di halomohon roham, hamatean ni akka berdosa, alai hangumuba ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa masaluhut hagiduhon nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami na sasadai, Anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogon ni tondi perbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hubasisi akka panglausim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau. Ayau do si paluaho. Hasangapun ma di debatan na di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor punguan para hari Kamis.
Tapuji matuhata marhite bukede nomor 170 ayat sada tabatul. Hatan ni debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Markus bidusada membuka sian ayat 20 sia saat rodi ayat 30 sia. Markus bidusada membuka sian ayat 20 sia saat rodi ayat 30 sia marsika soring mehita majahasa. Di patupa akka halongangan dungi ruar sian perguruani manikor dimongoti nasida majabuni si Simon dohot si Andreas rapon si Jakobus dohot si Yohanes. Jadi didapot maibana di jama matangan apa hehehon dungi ditadikon pane-pane maibana jadi dihobasi madina sida. Gabe sudena sida nasahutai marpungu di jolo rumai. Dungi manogot nai borong situtu dope hehe maibana tu balian lahu martangiang tunalungun. Jadi dungjuk paksa didok nasida mamadok ibana sudah halak mangaluliho. Lau selama ibana merjamita tu perguruan nasida na dilihat Galilea jala dipabali akka sibolis itak nido yang gosahatna mertua doaka na tumangihon hatan ni debata jala nopyopsa. Amin. Tapuji tuhata marhitekor para puat Debora. Tapuji tuhata marhite bukede nomor 110 ayat sada rodi 2. Jesus,
saha tidak kuma hapor seotai so na hina tidak ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergogo nasu hatudosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sesadai ima na tinubuon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di perbadia andorang suhabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua toro dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul syamun debata Jehova amanai pergogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan yalak Kristen akka na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na surasuda amin. Tapuji Tuhan merhite kor punga nama Ebenezer.
Tapi gema titing namasa di huriyatta. Shalom. Warta jemaat. Doh topik di bata saliling nililing nadu Jehovah atau Tuhan adalah Allah yang kekal. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu Seksagesima, yang artinya 60 hari sebelum kebangkitan. Yang kedua, statistik anak lahir. Pada hari Rabu 31 Januari 2024, Tuhan mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Amang Pendeta PDM Lubis MTH, Inang M. Boru Semerakir, alamat Jalan Raja Wali nomor 14, anak lahir di Rumah Sakit Ananda, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Pada hari Jumat tanggal 2 Februari 2024, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Amang Rensius Kagultom, Inang PPC Boru Hutahayan, alamat BTP Makassar, anak lahir di Rumah Sakit Panti Wiloso Dr. Cito Semarang, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Yang ketiga, Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 4 Februari 2024, kita memberikan tali kasih kepada Inang Preses 17 Indonesia bagian timur. Dan juga perlu kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, supaya jangan mengganggu sentralisasi keuangan untuk tali kasih ke Inang Preses. Nanti setelah ibadah kita sampaikan tali kasih, setelah kita bersalaman sama Amang Pendeta, baru kita berikan tali kasih kita untuk pembantuan atau pengurupian untuk Inang Preses Indonesia bagian timur. Demikian. Yang kedua, pada hari Minggu 11 Februari 2024 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia sidang Mupal PGIW Sulawesi Sulsel Barat. Yang ketujuh, pelayanan kebaktian wilayah di wilayah Roma hari Selasa tanggal 6 Februari 2024 di rumah keluarga Amang Pendeta RJ Simamora MTH MM Inang M Boru Silitonga. Di wilayah Korintus Selasa tanggal 6 Februari 2024 di rumah keluarga Amang Sintuha Simatupang Inang DL Boru Tobing. Di wilayah Galatia pada hari Rabu tanggal 7 Februari 2024 di rumah keluarga Amang Sintua RP Sigalingging ST MT Inang EB Boru Huta Barat ST. Efesus hari Rabu tanggal 7 Februari 2024 di rumah keluarga Amang Insinyur TMP Sihaan Inang Sintua J Boru Sibarani. Wilayah tersebut masuk pukul 19.00 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. A1, pelayanan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu 4 Februari 2024 yang melayani firman Tuhan dalam ibadah bahasa Batak adalah Amang Pendeta Tommy D. Sianturi STH, Pendeta Gereja HKBP Tamarunang. Amang Pendeta Rick Johnson Simamora MTH MM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang.
seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hamba-hambanya. A2 kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Paduan suara di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 04 Februari 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Punguan Kor Perempuan Gabungan. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. Kedua, pada hari Minggu 11 Februari 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Punguan Kor Keluarga Parahalado. Ibadah Minggu A3 Kor wilayah melayani di ibadah Minggu. Sehubungan kebaktian wilayah sudah berjalan, diharapkan agar paduan suara di tiap-tiap wilayah dimulai kembali untuk melayani ibadah Minggu. Yang bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya T. Sitanggang M. Boru Huta Barat. Yang ketujuh, Inang Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede. Yang kedelapan, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang kesembilan, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang kesepuluh, Inang Nyonya J. Huta Barat S. Boru Marpaung. Yang kesebelas, Inang Nyonya Sintua AT Simanjuntak SLN Boru Sihaan. Yang ke-12, Amang Situa Doktorantus P. Tampu Bolon. Yang keempat, Amang M. Huta Barat ST. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang bagian C, jemaat yang akan berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 5 sampai dengan 10 Februari 2024. Yang ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 9 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Yang bagian D, ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang bagian E, jadwal pemakaian gereja, atau F, jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu dapat kita lihat yang ada di warta. Demikian juga daftar donatur pembelian lahan gereja HKBP Pospel Goa dapat kita lihat juga di warta kita yang masing-masing. Demikian juga warta keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Demikian warta kita minggu hari ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Tabuji Tuhan marhite bukede nomor 110 sada do tudutna lasu di soma tapasa pelihatan na berjulu. Ikut
Damini di batana sumurung sian salahut naroha. Imana mangaramuti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihamu amanami inanami haanggi nang pinaribot sebelum hupasahat kami nagabe jamita di minggut ta sadarion paluas maju hami amanginang songon patadaw diri tuhita saluhutna asa unang annong mula kita sian parsorata ditikion adong namanukun isido namar jamita daku boto bah ido alay ciri-cirina songon nageleng-geleng mok-mok birong alani hupa buah maju diri nami ati hamanginang da hami paddita Tommy Domingus Siaturi jala nunga manguli hami ya dia kena tata rohana babu apa non alhamdulillah mulai tema di Tuhan di bata buru ni rajaina olu tuhami marukil marlas roha dotami buru sitanggang iya ati adong na berhubungan marga ba salam kenal mulodang adong hubungan marga tabain ikun adong hubungan na mulai tema di Tuhan di bata di bahasa on Tuhan di bata di hami sada dope dak dana boru marumur ma sonari 4 tahun jala hami makubasi di HKBP Tamarunang pagaran ni Huriata HKBP Makassar sebelum makubasi di Tamarunang kami makubasi di HKBP Sumedang, Resort Bandung Riau, Marta Dinata. Ima Jawa Manginang, perkenalan singkat sia kami, Horasma dihita saluhutna. Dihamu amanami inanami haanggi nang pinaribot, tahalasoma hatani debata nagabe bohal. Di parminggota sadarion imana denek sian panurirang Yesaya bidu 40 mamuka sian ayat 20 sada tolhas tu ayat 30 sada hujahau matuhita saluhutna ta payut ihut ma manginang di bagasan rohat tabe tungso mamoto hamu tungso dibegi hamu mai tungso pinabuaan tuhamu sian mula-mula tungso ditimbangi hamu ma akka ujahan ni tanoon marhabangsa ibana di atas niliat portibion jaladosong sihapur akka pangisinay ibana pahebang akka langit songon dagangan na halus
Dipahire nasida songon abit udung-udung bahen inganan. Ibana pasahaton aka panggomgom gabe swada, aka panguhum di tanoon gabe marlea di baen. Ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi. Asal mangubus ibana dopak nasida nunga malos, gabe dihabakon haba-habai nasida songon rapan-rapan. Tung tu ise ma patudu sommu au pabua suman au tusi ninna nabadiai. Maneli mamatamuna dopak gijang jala idahamu tung ise ma namanopa akai tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan. Ibana tahe majoluhut nai di guarnabe marguru tu hinagorang ni gogona jala ibana do nasun hinagogo dang tagamun lilis nang gosada. Buasa ma dohonommu ale Jakob jala di doko ale Israel bunido dalaku maradopon Jehovah jala dang maruli mau sian debataku atehe dang dibotoho manang dang dung di begeho debata saliling-liling nado Jehovah sitopa aka ujung ni tanaon dang ololoja manang mandate ibana jaladang hadodoan pikiran nai ibana balik mangalion gogo tunaloja jala di pargogoi situtu aka naso margelok loja pe aka duli-duli jala maddate jala tarsulandit aka namar daging natabos alai aka namar haposan tu Jehovah maruli hagogoon mardapot-dapot gabe marhabong ni lali laho manaik marlojongi nasida dang ololoja mardalani nasida dang olo mandate ido yanggo sahatna horas madihita huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus didiki sahat tamin akaning tukurus ini parjamita sambil mah userbeng taboto do tahe serbeng seolah-olah songolan alima mereng tusahan userbeng ma akar ruas ni huriata hamu sedia manginang ati buha adong naro tu gereja masuk tu bagas coro namarungut-ungut manang namurhing buhina alai muliate mari Tuhan sudido ro tu bagas coro senyum amin. Nah tapi dah kuboto tu dia senyum nai. Nah pasti sahat tu bagas jorok senyum. Itu alai userbeng do nakaning ba mulai hati ma Tuhan. Mula dong nakaning na marungut-ungut na murhing dah kuboto besongot dia neng dohonokku. Alai pos maroham amang inang ikon buyan nong mulak kita sian bagas coroon mandapot gugu nai baru. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amang inang maragambedo namasa di tonga-tonga ning uluta. Marsika soring do namasa di tonga-tonga ning uluta. Sipata ikon jalo otta. Sitaonon nadok parukilon naborat. Tantangan permasalahan. Jala olodo sipata tajalo salut nai ikon mardongan ilu tarilu hita mangadubia kena masai alai sabalik sadu amang inang ulu dotong tajalo las niroha pasu-pasu nabalga yang tidak mungkin menjadi mungkin mangida saluhut nai ulu do hita tong majalohi mardongan ilu alai dang tarilu hita sian na tarilu hita alani bahat ni sitaonon rode bata mangalun pasu-pasu gabe taruli mahita diaka na tarilu nakaning siani boy idiota ternyata Tuhan tetap bekerja Tuhan tetap berkarya Tuhan tetap tinggal di tengah-tengah kehidupan kita
turpukta sadarion maswarahon songod dia do keadaan ni bangsa Israel. Molo husuk kuntu hita pasti boy do hita sudi patorakon bangsa Israel. Ale maaf, jod do hami marjamita pakai gerakan unang gabi adongan dong namambayan menarik-narik tu politik dah manginang dah. Alana ulu si patah jadi nomor sada deh. Unang ate dah. Au tumago do song-songonon na mau. Ida asa unang ditarik tu politik ate manginang dah. Iya. Pos rohata, amin. Iya. Jadi neng dohonon nami, amang inang, molo disukun tu hita ganup, boy do di patorak kamu, taringot tu bangso Israel, sudah hita mamboto pasti. Bangso na jukat, bangso na jugul, bangso na maol, alay, bangso na di pasu-pasu de bata. Itu. Kondisi bangsa Israel hati-hai na tartaban do nasida tartaba penasida dada alani dibatai daong alai alani kesalahan nasida do gabe tartaban nasida didiki tartaban nasida terjajah mereka di pabangkit de batama panurirang Jesaya paingoton bangso nai borhak maho alani moloboy tabereng di ayat sia takas do didok tudolo na tibo mahonakok alesion parbarita nauli pangiar maswaram ale Jerusalem parbarita nauli saya pangiar ma unakko mabiar dok ma tuaka hutani Juda ida ma disido debata muna odo nagabe bohal panurirang Jesaya paingoton bangsoy. Alani nunga dipaingot masuk ma tu ayat 20 sada sahat tu ayat 30 sada amang inang oma pergumulan di baritahon alai Uhud dimuruki si Jesaya do bangsoy. Tu debatado ho ikun mangalu-alu alai tu dia do mangalu-alu. Ikun tu debatado ho marsoba alai tu dia do ho marsoba. Di bereko langitan nagabe si topaudo si sobaonmu dang namanopa si sobommu. Kau lihat laut sana, kepada yang diciptakannya kau menyembah, bukan kepada yang menciptakan. Ido muruk ni panurirang Jesaya tu dia mah tu somuna taringot tu hagaguun ni debata disima amang inang makuling ma panurirang Jesaya manugu-nugu nasida alai boy idota na paling utama komitmen ni debata takas di pabuahon nanunga dipilit debata do hamu bangso Israel nanunga di pasu-pasu debata do hamu bangso Israel jala dakya macohot asini rohani debata tuaka nanunga dipilit debata natape bangso Israel dang bangso na juara alani mulut tabereng na kaning adong dia tahun taringot tu si Jakob taringot tu Israel taboto do hurasa si Jakob mulut tabuka Google opung Google amang inang ado arti Jakob cerdik kecerdikannya untuk mengamankan dirinya dan kecerdikan nai laho patauhon haporsyonna alani gabe talu do ibana alai Roma debata diopa dipabangkit dipilit ibana gabe dibayan maguarna si Israel namar lapatan monang ido amang inang molo tabereng diturput tahun songo dia do kondisi bangso Israel jala ahado nagabe sakap ni debata marhiti panurirang Jesaya asa diingot bangso Israel nasida bangso namonang jala asa bermentalkan mental juara do nasida natape di bagasan si taono naduk-duk
Nah tapi pergumulan nama ceborat. Nah tapi tantangan yang begitu besar. Mereka harus mampu memenangkan setiap pergumulan itu. Aidi sido debata laho manogu nogu nasida. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pardalanan ni ngulut tope amanginang. Saya harus katakan, bahat dotong aka pergumulan persoalan yang selalu hadir. Contoh kecil, tabo tudo tahe, tulu warna lampu lalu lintas, merah, kuning, hijau. Alai molo tabereng, bahat do aka manusia na dito padebata, dang turut. Molo lampu merah somalna, so. Idu tahe alai dipaksa. To emak tokin nari sanga dope ujungna marsitomboman ponggol patna ditiki ponggol patna na disalahon isema amanginang isema di bata buhado Tuhanon nga diboto ng tugareja au ikun songonom kecelakaan na walami it's dakya di baen di bata aka manusia aka na ito pana gabi susah manusia itu na memaksahon kehendakna laho mangulahon ngoluna ya do sehali alai muluon dang di Makassar di hutan dau tabay maju manang na di pangubusan dau dohian dang adong dison para pangubusan tayo daun kan, mula doang nong gabi dibolak kami, di pengubusan, murasa di sana daw mak. Ya do kami, pas lagi sepeda motor neng law pertangyangan, boto hamu do amang inang, pergumulan ditikila membawa sepeda motor, isi do alo na paling berat, boto hamu do amang, poropuan. Baik kok kamu sepeda motor mahami neng lao pertangyangan sambil do marede ikon Yesus dodong aku ape dijulu adong sepeda motor lampu tangan tu kanan ibana belok tu kiri ditiki lao di bereng songonon malahan ibana dipudi di bolang apa kau baik kok kamu itu lampu tangan tu kanan ibana belok tu kiri na maol na dipudi neng tu dia doon alai ditikilau didapoton maksudna mandokon ibu lampu tangannya dang sanga dope didokon nga dibolang iba seandena sibulis pajupang tu sibulis ujungna gabi sibulison itu sudat pertangyangan alai mula hati ala na edina na kaning ikon Yesus dongaku itu bahat dope contoh-contoh banyak amanginang banyak itu alani na kaning ngahudokon huserbeng-serbeng sudi na ro tu bagas ceroon sudi senyum tarida siat dia sian edina ama na kaning mared di luar biasa itu nganeng duhot tiak kami di si alim mulo dohot kami di sian nong gabe siga suarai bapa tumago mahudul di sonau itu songoni suara ina na kaning para di kami tahe na kaning kamu inaw luar biasa itu nganeng masuk kau ale bingung anong gabe ahaw itu ale mulihate mari Tuhan holan na hudul na kaning hutatap mulihate salah satu tantangan yang juga sering terjadi ketika kita pergi ke gereja contoh kecil adong sada keluarga malam minggu ngadelkon marsugut minggu bahasa Batak kita dah puasa pas lagi marjamita padita siaturi nagatengi dan gatengau dah ikon buy do hitam mujidongan amin ay hamu pe aka amanami sude gateng sudi aka ina baga uli amin eko kamu masong dia macit nerohaku muldo ko kamu dangkat tengi birong di pendek musik mo musik ugu Tuhan unang jo pusa sada keluarga na marsakap marsugut kita
mar minggu bahasa Batak dah jam sia itu. Alai ini terjadi di luar sana. Kalau jemaat HKBP Makassar ini adalah jemaat yang diberkati. Amin. Itu. Olo do sipata ngato ngawalu ale sante dope aka ama. Ditarik ma sigaret naji samsu. Doho madongan na kopi itu tahe sambil mamarangan-angan maniup handphone. Itu. Nga 10 hari dokon inatai. Papa, cepatlah kau mandi, nanti terlambat kita. Ai homa parjolo. Memang kelebihan na inang molo aka ama dang pola liling marhubas. Somalna 3 sampai 5 menit selesai. Olo si patah holan 30 detik. Idu holan noon. Tuai ma di bayan ma tu tuaiki songolon yes. Idu olo si patah. Idu. Alai juk ma didok. Pahatop ma, ujung na. Sian na kaning amat taido na dokon. Jam 8 hurang saparopat ngasay amat tay. Inatay na dokon na kaning. Homa parjulu marhubas, ujung na. Buido anong jam sia hurang 3 menit baru berangkat. Puasa, tantangan do tongon. Idu. Holan lau pacot cokon ado tahe setabi manginang dah itu songket do tahe songket tu kebaya tu tas tu sisilon itu tahe ope dipacocok do sahat tu obu itu tahe itu dohok tu sipah tu pe ikut dicocok itu maul ngabulak bali amatai betama itu ujung na bingung amatay naneng marminggu do hami manang neng marbada betama sudi tetangga mamereng alani buru-buru ulu disipata inatay mangalusi sambar jo satoking paima jo holan macocokon ulu disipata tong kebayak na warna pink itu tahe songket na warna kuning ulus tu tahe na disonon warna birong manang warna biru itu Roma inatai cocok kan pak kan itu ulu di sifat atong amat tahun pe dang na dingot asatop ulu dokon cocok songon pelangi marga timuse holan pature honon itu ujungna alani sogoni rohana adung do sogoni rohana keluargaon dipakai inatai ma songket na birong bajunya na birong ulus na birong sisilon na pe kejam ni hamu itu saat di gereja ngapas potung roin amatai di somah turut dah asa tupu dia parkir mobil samalah kita tahun di somah holan mano tuhon asa di sope 10 menit itu ujungna suka-sukamu memang suka-sukamu turun main atai Roma matan. Saya diparkir Roma. Bos sedang masuk kok. Bah, pai mau ko doa. Abe somal dua ka ama. Memang odoh saitnya ka ama. Ketika marhalik sineng jono terus. Ketika sudah saut sineng dau terus. Itu. Masuklah kita. Roina tahun. Sakursi tak dapat dah. Songon abigi ho. Tu sama ho. Daung, soma, daung, hola manutuhonon. Ujungna rap hudul mahalaki alengan ako padita marjamita. Baik kok kamu ma, songo dia ma amang inang. Narap hudul halaki alay dang adong bedame. Itu. Saya di pajonok inatai askau. Pajon askau. Itu. Ujungna mula sian gereja ana dapot awas kau. Saat dijabu gabe marbadai. Roma geleng na mandokon. Tumagod do hamu dang pula marminggu. Puasa gabe marbadai hamu dang mangalap pasu-pasu. Ini contoh kecil amang inang. Ini contoh kecil yang selalu terjadi dalam kehidupan kita. Ketika kita memaksakan kehendak jala didik kita pasiding hadirion di debata di tonga-tonga rohata. Songon bangso Israel na kaning nalupa na sida bangso na pinilik ni debata alay hola mga sahon pikiran na
Pola marsoba tu debata. Tu somma hita marsoba. Buasa. Ayo do. Si soba ni Raja Babel. Bangso Babel pe marsoba tuson. Muldang tuson ta soba anong dipamate hita. Tidak ada komitmen. Tidak ada laho patauhon aporsyonna. Nanunga manada debata. Di sima bangkit. Panurirang Jesaya. Paingoton nasida. Ingot tamuma. Padan ni debata. Nanunga dilehon tuamu. Dakya macohot. Dakya di padau debata bohina. Siana akka bangsona. Alai jojot dohita. Manibil sian dalan ni debata. Jadi kita tutup. Ulu dohita gabe masalahon debata. Tuhan tidak adil. Tuhan tidak mendengar doa-doaku. Adiga komartangiang sian hibulnya roham. Alani saya pernah mengatakan kita jangan memaksakan Tuhan sesuai dengan kehendak kita. Alai ikon tapak sahod do amang inang ngulut tahun patuluson sakap ni debata. Kita jangan memaksakan apa yang kita kehendaki itu yang Tuhan berikan. Tidak. Aidada hita napunasa ngulutta. Alai di batado napunasa ngulung. Mulu di bagasan si taonok ko. Malas ni roha maho. Ima dalan ni bata laho patorason haporsyomu. Ingot tamu ma amang inang. Ada di sini tahe remaja naposo. Dangadong. Oh iya. Olah sesadahon nama itu. Itu. Dang boyo masuk tuina nama. Waduh. Iya. Ingot tamu ma. Cilorodo udan nadoras. Asaro alibutongon. Tadahodo alibutongon. Daw. Suko nandong amang da. Iya. Selesai dulu hujan yang begitu deras, maka akan muncul pelangi. Itu yang patuluhon. Dakya di pasobu di batahi taholan na di bagasan si tauno na dukduk. Radido mangerbang do tanganna, dinalaw mangopah hita manugu-nugu hita, dinalaw pakalorok kita, sian bagasan, gonggoman ni si polisi. Ale persoalanna di paluasoro de bata mangula di bagasoroham manang pikiranmu do na ikon di patulso di bagasan perdalanan ngolum. Itu yang paling utama. Alani do amang inang. Pige jom do somal na hita. Sutungan nong ay liling mahamu mulak minggu daku boto ang padi desa turi sadari puang marjamita. Sutungan nong kay minggu-minggu depan rohamu musi tuson isi marjamita pada desa turi hadang pola puang buasa sadari amangi marjamita. Hah? Boy 5 menit naik tahe. Boy 5 menit peunang doko 10 menit ano 10 menit gabi mondodok. Iya. Yang ingin saya katakan amang inang di dalam apapun kondisimu bersukacitalah. Tuhan tidak pernah meninggalkanmu. Sama seperti bangsa Israel. Banyak cara yang Tuhan lakukan dinalau paingoton bangso Israel. Dan Tuhan tidak pernah salah pilih. Unang dokok kamu na salah pilih do debata tu bangso Israel tidak. Dihita pe kundohonot tasongoni. Dakya salah pilih debata tu hita. Ikundohonot tado. Ay hita ima natar pasu-pasu. Amin. Ya dohamu akaina ina majuati ala na ama au kan ya dohamu akaina mandokon taku botol maton nasalah pilit do rasa na julun ya do tahe ya manang nahamu au kamay ya dohamu mandokon taku boto akaina ton seolah na muring terus dibuat petu dia dang cocok na maulan itu urasa nasalah pilit do na julun ya do kamu dah tahu kan itu unang songon eddi nggak salah pilih tau api najulu hudu natar pilih rosi taonon nggak salah pilih tau itu ro magiling na mangedihon rela dua halet kabi orang ketiga siga itu oleh karena itu amang inang
komitmen kita di dalam iman itu adalah berkarya tetap bersama dengan Tuhan. Apapun kondisimu, baik suka maupun duka, ingatlah Tuhan selalu hadir di dalam kondisimu. Jalai kundohonokku, sudi aka perempuan nadison, aka na baga sudi. Sedangkan perempuan-perempuan aka ina na baga kope, amang asabotohamu, aka ina na baga kope, tongdo adong pergumulan na. Apalagi ma ina na kijam mau mandoko na kaina na subagat. Wih, kami tarboto. Unang kami dong pasubutagas dah. Iya. Akaina na baga kope, adong dotong persoalan na. Apalagi ma akaina na paling bagak. Iko nido do. Unang atong tadokon, apalagi ma akaina na subaga. Uhud dibereng na tanah. Ujung na nong mula minggu marbadai. Kurasa audo na basaro hamiat Itu yang ingin saya katakan. Apapun kondisimu, ingatlah, songon di topik minggu sadarion, Tuhan adalah Allah yang kekal. Kekalkan Allah di dalam hidupmu, imankan Tuhan di dalam perbuatanmu. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martangiang kita. Mulai temali Tuhan, nunga marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami. Marhiti hatam di pakulingiho di buhaliho hami. Asa totong mahami komitmen dinalaw makang nguluhoko. Marhiti hatam di perdalanan ni ngulu nami. Tutudo oleh Tuhan maragam na jut-jut diadopi hami di perdalanan ni ngulu nami. Uludusi patah hami lilu oleh Tuhan alay marhiti hatam di tikyon. Di paingot todo hami. Totong doo manatap siyan harajommu. Tu bagasan ngulu nami, roha nami, pikiran nami, toddi nami. Alani malay Tuhan. Totong maho manugu-nugu hami. Dinalao patauhon, uhud patoguhon haporsyon nami. Pasu-pasu hami alay Tuhan. Didikiro akasitaono na duk-duk. Apuli hami. Ramoti hami gonggom ngulu nami alay Tuhan di bata. Paingot kami asa totong. Ola tuho kami mangalu-aluhon pardalanan ning ngulu nami. Molo ro akalas roha tonga-tonga ngulu nami li Tuhan di bata ajari kami. Asa totok kami marbengit ni roha, marsirep ni roha. Ginalao makatindakon, makanguluhon hatam, marparbuehon hatam di pardalanan ning ngulu nami. Asa boy manian ngulu nami hon. Gabi sorminan na denggan di tonga-tonga uriam, di tonga-tonga rumah tangga, tarlumobi, di tonga-tonga humaliak kami alay Tuhan di bata. Ditikyo pili Tuhan, hupasat kami salut na ruas ni huriam, narap maraminggo do kami ditikyon di bagas corom, manang na ikon mandoho ti parmingguon, marhiti live streaming ala ni kondisi sesuatu hal. Pasu-pasu ruas mi alay Tuhan. Dia karuasmu na di bagasan parasahiton totong maho mamasu-masu ruas moli Tuhan di bata. Songoni mali Tuhan di nyonya Insinyur M Simatupang KR Boru Simanjuntak. Nyonya Sintua B Banjarnahor JG Boru Manulang. Parulian Boru Pasaribu. Amang Aha Manurung. Inang nyonya W Naibaho KR Boru Pasaribu. Inang nyonya te Sitanggang N Boru Tabarat. Inang nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede. Inang nyonya EJ Sitorus C Boru Pancetan. Inang nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. Inang nyonya J Tabarat S Boru Marpaung. Inang nyonya Sintua AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. Amang Sintua Dr. Andus P Tambubolon. Amang M Hutabarat ST. Ale Tuhan dibatasi roham. Mangerbang matangam munago abadioni. Dinalaw mamasu ruas mi ale Tuhan dibata. Jalali honom muhamalumon dingoluna ale Tuhan. Songoni pilih Tuhan dibata dia karos ni huriam na dibagasan sa minggon. Marulup-ulup malas ni roha. Imale Tuhan na ditabayho. Bilangan ni umur
di tonga-tonga nguluna songoni dia ka ulang tahun pardonga saripion. Totong maho oleh Tuhan mian di roh hadu pikiranna. Ginalau mamasu-masu nguluna, mamasu-masu ka ulonna, mamasu-masu rumah tanggana pilih Tuhan di bata. Songoni mah di saluhutna parhaladoni huriam HKBP maka saron oleh Tuhan di bata. Pasu-pasu saluhutna parhaladom. Songoni di amanami, amang ulun nami, amang padita RJ Simamora. Nah di pasato dinalau manguluhon huriamon. Pasu-pasu amanami do keluarga. Songoni dia ke pandita fungsional dot inang diakones. Homa na totong mamasu-masu na sida saluhutna. Songoni ma di ruas ni huriam HKBP Makasaron ali Tuhan di bata. Totong maho mangerbakon tangamu mamasu-masu ruasmi. Mau lihate mau pasat kami tuho. Mangasahon guwan nenekmu Tuhan Yesus Kristus. Mardangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, mari de mahita sian bukit nomor 707, uhukma tapasahat piliata. Ganu
peliata. Ale di bata amanami na di bono gijang. Hodo haroroan ni saluhut sile hon leonading gandut na sulibasan na meliutus. Upasat amima siyan na nilehomi tu hami pilan nami tuho. Sejalo may gabi uap no cus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parahasya kami pilanun. Pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marahiti-hiti todim. Asa lam hutadahami gudang ni si leho-leho mi tuhami. Asa lam gir-gir hami manduk muliate tuho. Marahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bono gijang. Say pinurbadi amaguaramu. Sero maharajamu. Se saut molomon di roham di bono tongon. Songon na di bono gijang. Leho matuhami sadari onongoluan siapari. Se sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togi untuk pangujunan. Palu amahami sian pangago. Sandami jalo amuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasau rohom madame na tutodim. Shalom, selamat hari Minggu mak dihita saluhutna. Satoki namanginang dison songon pengarahan siya kami langsung amanginang ditikiro hitanong manjalang tujolo uhukma tapasahat songon talikasi tu inang preses lahu mangurupi pangurupion nasida na ikon operasi bonggol nasida mulai tema. Asal
hupa